Yes, hello everybody. Thanks for having me. Yeah, I think we had the introduction already to myself. I've been with DYWIDAG for 7 years now, and I've been focusing quite a lot on developments in terms of the robotics, which we have seen from Mr. Werner already. And I'll focus on our developments that we are doing at DYWIDAG in total in the what we call lifespan management, and I'll focus on the structural health monitoring with the focus on long span bridges. So you want to join me for translation? Very good. โอเคก็คุณจาขอบนะครับร่วมงานกับทาง DYWIDAG มาแล้ว7 ปีนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวคุณจาขอบก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะบรรยายเรื่องเกี่ยวกับระบบmonitoring ของงานสะพานนะครับครับ All right. So in general, we face the challenge that long span bridge structures are subject to deterioration that occurs either gradually over time or in discrete damage events. And SHMS SHM systems overcome that limitation, and they have quite some advantages over traditional inspection methods. And what I want to display today is that they go sort of hand in hand with the traditional inspection, and together they form up what we call the lifespan management. Yeah, and the desired outcome is to identify structural critical components and integrate robust data and data analysis and sensorics in order to have a beneficial system that can identify such damages on bridge structures. โอเคก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับคือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมีอายุที่เยอะขึ้นแล้วก็ประสบกับสถานการณ์ก็คือมีการเพิ่มความเสียหายเนี่ยนะฮะในโครงสร้างต่างๆทั่วโลกเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยระบบ structural health monitoring ก็มีบทบาทเนี่ยเข้ามาแทนที่การตรวจแบบconventional ทั่วไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็คุณจาขอบก็จะอธิบายถึงการตรวจทั่วไปเนี่ยแบบเทียบประเด็นต่อประเด็นเลยนะฮะแล้วก็จะเน้นเรื่องของ structural health monitoring ที่เกี่ยวกับการออกแบบที่เฉพาะเจาะจงของโครงสร้างที่เป็นจุดวิกฤตของแต่ละชิ้นของสะพานนะครับแล้วก็จะพูดถึงการที่นำเอาตัว Data ที่ได้จากไอตัว structural health monitoring เนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบกันในการพิจารณานะครับครับผม So there are internationally recognized standards that have suggestions on monitoring already. Werner has talked about earlier the FIB 89, which suggests to apply load vibration monitoring, acoustics, corrosion monitoring. There's also the publication from the Transportation Research Institute in the US, the C246, which sort of identifies critical components to be monitored, monitoring the elements which are of structural integrity, monitoring the movements, monitoring extreme events, or the effects of extreme events, which we are all knowing that is something that is coming up more and more as with the climate crisis. Doing a fatigue assessment, which that we've also talked about today, is can be quite challenging. And then monitoring the cables, if in case of a cable stayed bridge, for example. โอเคก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีโค้ดที่เป็นไกด์ไลน์สำหรับเรื่อง monitoring เนี่ยอยู่2รายการก็คือ FIB Bulletin 86 Section 6.1 กับ FIB Bulletin 89 Section 8.6 นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าพารามิเตอร์ที่ควรจะทำการเนี่ยตรวจวัดหรือมอนิเตอร์เนี่ยก็จะมี1ก็คือ monitoring ตัวการประเมินเกี่ยวกับstructural integrity นะครับอันที่2เนี่ยก็คือดูพวก movement นะครับอันนี้ผมอาจจะต้องขอเป็นทับศัพท์นะฮะครับผมแล้วก็อันที่3เนี่ยคือ effect ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์สุดขั้วนะครับเหตุการณ์อาจจะเป็นพวก
อย่างเช่นกรณีที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรืออะไรพวกนี้นะฮะอันที่3ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการประเมินเกี่ยวกับฟาทีความล้านะครับแล้วก็อันที่4เนี่ยก็เป็นการมอนิเตอร์พวกระบบเคเบิลเกี่ยวกับการเสียหายในตัวลวดของระบบเคเบิลแล้วก็พวกชิ้นส่วนการแตกหักเสียหายของชิ้นส่วนโครงสร้างเหล็กนะครับ But actually what I want to focus on today is that the standardization of such structural health monitoring, even though we just saw some suggestions, the standardization of which sensors are to be used, where they are to be placed, which sensor type is to be chosen, that information is all very limited. And we're also at DYWIDAG very much working on getting the message out there and educating sort of the industry on our suggestion on having an international standardization of these SHM systems, building a framework that gives us a standard application for the SHMS. One of them is one of the good initiatives is the FIB task group 10.5 on developing a dedicated SHM standard, which that is really important. Okay. ก็ในตัวของระบบ monitoring เองเนี่ยปัญหาปัจจุบันเลยเนี่ยนะครับที่เราจะพบกันก็คือมันก็จะมีคำถามว่าจะต้องติดเซ็นเซอร์ชนิดอะไรบ้างติดตรงไหนนะฮะซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันยังไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรที่เป็นลักษณะแบบหรือเป็นองค์ความรู้ที่ตายตัวนะครับก็อันเนี้ยทาง DYWIDAG เองเนี่ยเขาก็มีการที่พยายามที่จะสร้างเฟรมเวิร์คขึ้นมาเป็นมาตรฐานสำหรับกำหนดว่าระบบ monitoring เนี่ยมันควรจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะเป็นเซ็นเซอร์ชนิดไหนบ้างแล้วก็ควรจะต้องวัดอะไรวางไว้ตรงไหนนะครับก็เขาแนะนำว่าที่มันใกล้เคียงที่สุดตอนนี้มันก็จะมีโค้ดของ FIB นะครับtask group 5.10 นะครับกับtask group 510 inspection and health monitoring of reinforced pre-stressed concrete structure นะครับครับผมWith that, I want to come to the key areas of the structure that we should be looking at for. I think we have had a nice presentation on seismic events, which that is part of the structures or part of the structure that we should look at. In generally, identifying long span structures into sort of superstructure, substructure, and foundation, cable system, and then the environmental factors. And there's key sub-factors that we should have a look at and identify for each bridge structure and its environment, sort of what is the key areas that should be monitored and sort of what primarily should be looked at is listed here. โอเคก็ในตารางเมทริกอันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวหัวข้อหรือเป็นตัวเรื่องที่ควรจะต้องให้ความสนใจนะครับก็อย่างอันเนี้ยมันก็จะมีด้านหนึ่งจะเป็นบอกว่าในส่วนของ superstructure substructure foundation cable system environmental performance แล้วก็ตัว key parameter เนี่ยคืออะไรนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นส่วนของ superstructure เองเนี่ย key parameter มันก็จะมีเรื่องsettlement นะครับ diff and tilt ก็คือการโน้มเอียงนะฮะแล้วก็ corrosion เรื่องสนิมการเคลื่อนตัวของข้อต่อต่างๆนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแล้วก็มีเรื่องการสั่นไหวแต่ถ้าเราดูเป็นเรื่องของ cable system เนี่ย parameter มันก็จะเป็นเรื่อง cable force by breaks corrosion environmental performance ก็จะเป็นตามที่ตารางบอกเลยนะครับ So in order, and this is what I said this before under the bridge lifespan management, we increase the number of structures in general as we are here on Earth, increasing urbanization, sort of increasing traffic loads and so on. So it's and at the same time the structures are getting older and getting more exposed to more extreme weather events. So the topic of bridge lifespan management becomes more and more a key focus that has to be covered. And we as DYWIDAG understand this to be under three main columns: the inspection, which Mr. Werner has presented today, then the structural health monitoring, and also then the maintenance and repair. And I want to go into detail how those interact on the next slide, but here we present sort of the three columns here. Okay. จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ส่วนของ structural health monitoring เองเนี่ยมันจะเป็นพาร์ทหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกว่า lifespan management นะครับก็คือไอ้ตัว lifespan management เนี่ย
มันจะพูดถึงเรื่องอายุของโครงสร้างต่างๆนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันก็จะเจอกับสภาพการเนี่ยที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตอย่างเช่นมีการเพิ่มน้ำหนักบรรทุกนะครับเรื่องถ้าเป็นสะพานในยุคที่ตั้งแต่ยุค1970เนี่ยเทียบกับปัจจุบันเนี่ยปริมาณทราฟฟิกที่ใช้เนี่ยของโครงสร้างเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีหัวข้อใหม่เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศวิกฤตที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะพวกนี้มันก็จะมีผลกับโครงสร้างทั้งหมดพวกนี้เราจะมองภาพรวมเนี่ยเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ lifespan management ซึ่ง monitoring เนี่ยจะเป็นเพียงหัวข้อหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณเจคอบก็จะบรรยายอีกว่าแต่ละเรื่องในเนี้ยมันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกันยังไงบ้างนะครับ All right, so we see a very nice complementary nature or behavior of the inspection methods that we can apply on a bridge structure, no matter if that's a balance cantilever bridge or a stay cable bridge or all the structures that we're also building here in Thailand. And the nice complementary nature I want to explain with this slide a little bit. So this slide to explain what is displayed here. We can see the performance of the structure. That performance condition then decreases, of course, as the structure ages. And then we can see the time over the x-axis here. And we can see the points in time, right? And the main difference is an SHM system has a good temporal resolution. That means the frequency of data collection is very high, right? Let's say you have an accelerometer placed on a stay cable. You can record with a frequency of 100 hertz, or you have a seismic sensor that you have. You can have multiple hundreds of hertz of data collection coming in. So you will have a very fast response time to an event. But inversely, it has a very low spectral resolution. And what that means is the number of data points are generated have to be strategically placed and are sort of limited, right? Let's say you have a stay cable bridge with 200 cables, but you only monitor 50 cables. When you were doing an inspection, you would also, if you have an indication for damage on the stay cables, you would go ahead and increase that exposure, increase that spectral resolution by doing an inspection. And that's what I've tried to indicate on this slide for us here. So you see down here, you see the inspection exposure sort of area is much greater, because let's say you have an event, like a seismic event, and you get an indication by that straight away from the monitoring system. And then you do an an inspection, you are able to like check all the components of the structure, even where you don't have monitoring. So you get the alert from the monitoring system if it's placed strategically correct, and you get the opportunity to check the whole structure with the inspection. And also there is where the third column comes in. You can have the maintenance and repair event to increase the performance of the structure again, which is reflected in the graph here. โอเคก็กราฟเนี่ยนะครับก็จะอธิบายได้ว่าคือเมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับตัว performance ของโครงสร้างเนี่ยมันก็จะตกลงตามอายุที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าเวลาที่เราทำตัว structural health monitoring เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะcollect data ได้เพียงแต่ว่าdata พวกนี้มันก็จะขึ้นกับจำนวนเซนเซอร์หรือจำนวนจุดที่เราตรวจวัดนะครับอย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะมีสัก50 จุดแต่ว่าในโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมีสัก200 จุดที่จะเป็นเมมเบอร์ทั้งหมดอาจจะมีสัก200 ส่วนแต่เราติดตั้งแค่ประมาณ50 จุดนะฮะเราก็จะมีการcollect data เนี่ยเป็นต่อเนื่องนะครับมันก็จะมีข้อมูลเนี่ยที่สามารถที่จะเอามาวางกลยุทธ์ในการเก็บข้อมูลให้มันถูกต้องเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าโครงสร้างตัวเนี้ยมันถึงจุดที่มันจะต้องซ่อมบำรุงรักษาหรือมีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นตัวจุดที่ว่ามันเจอกรณีที่ทำให้มีความเสียหายนะครับperformance ของโครงสร้างมันจะตกลงแต่ว่าพอเรามีข้อมูลปุ๊บเราก็จะมาจัดmaintenance event แล้วก็ทำให้โครงสร้างเนี่ยมันกลับขึ้นมาอยู่ใน performance ที่ใช้งานได้ต่อไป
นะฮะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับครับผม And what I want to emphasize here, let's say you have your regular inspection every 6 years. They are in between year, let's say year 6 and year 12 of the structure here. If there's a damage event like an earthquake or an extreme other weather event, if you don't have a monitoring system, you might not pick up that event. You only pick it up later, and that may lead to the failure of the structure or the increase of the damage. That's one side of it. On the other hand, if you just have a monitoring system, you might pick up something, but if you don't follow this up with a proper inspection, you also don't know the extent of the damage, because it's very unlikely that the damage will be captured in its full capacity by just a monitoring system. So this concept is very, very important and in this lifespan management interaction, right? โอเคก็มี2ส่วนนะครับคือเวลาที่มีระบบ monitoring เองเนี่ยนะครับเราก็จะ monitor เก็บ data ใช่ไหมฮะแล้วพอเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยกับโครงสร้างเนี่ยแล้วเรามีการแก้ไขได้ทันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะช่วยให้เรื่อง lifespan ของโครงสร้างเนี่ยมันดีขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย monitoring เนี่ยถ้ามีแล้วไม่ตามด้วยคือตรวจพบปุ๊บแล้วเราก็ไม่ได้มีการจัดการอะไรกับปัญหาของโครงสร้างนั้นๆนะครับมันก็จะทำให้โครงสร้างเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะยิ่งไปถึงจุดที่มีความเสียหายเนี่ยมันพัฒนาขึ้นได้มากขึ้นนะครับครับผมAlright, here I want to display sort of how our ecosystem of sensorics looks. I think it's very important to also get the message through a system. We have seen earlier sort of the factors that have to be encompassed by such a system, and they can be very different from structure to the structure. On a stay cable structure, I think I've mentioned this before. For example, it's very important to monitor the critical load carrying member, which is the stay. So you might want to apply force monitoring on the stay, which is something, of course, DYWIDAG focuses on quite a lot. But then if you have a balance cantilever bridge, you might look in much more for the strain in the girder or the settlement of the structure, or also maybe slope events or seismic events. So that is very, very important to differentiate. And the way we as DYWIDAG has set this up, we have built a knot-based system, is what I would call it. That means the system is sort of agnostic of the sensoric and the size, and that means we can change the configuration of the system and the size of the system according to the structure we are applying it to. Okay. ในรูปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างecosystem ของระบบ structural health monitoring นะครับคือมันขึ้นกับชนิดของสะพานแต่ละโครงสร้างนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นพวกสะพานแบบ stay cable เนี่ยเขาก็จะไปมุ่งเน้นพวกตัวmember ที่มันเป็นตัวที่รับโหลดเป็นหลักนะฮะแต่ถ้าอย่างเป็นพวกสะพาน balance cantilever เนี่ยเราก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนอาจจะเป็นพวกตัว strain sensor หรืออะไรพวกนี้นะฮะหรือไม่ก็อาจจะไปวางพวกเซนเซอร์ไว้วัดกรณีแผ่นดินไหวคือการที่จะสร้าง ecosystem ของระบบ monitoring system เนี่ยสำหรับโครงสร้างแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะจำเป็นที่จะต้องมีข้อพิจารณาเนี่ยที่แตกต่างกันแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของโครงสร้างนั้นๆนะครับ So this displays again that all our components work together and feed into one central unit, which is I always call this the main brain, main backbone of the system, the main cabinet and the DIQ that's attached to that. Okay. ก็เมื่อสักครู่ก็จะเป็นภาพที่ให้เห็นว่าการcollect data เนี่ยมันก็จะมาจากเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะที่ติดไว้ในแต่ละโลเคชันของโครงสร้างแล้วพวก data พวกนี้ก็จะไปถูก collect ที่คุณเจคอบเขาเรียกว่าเป็นสมองส่วนกลางหรือเป็นกระดูกสันหลังนะครับแล้วจริงๆมันก็จะเป็นพวกdata locker กับพวก edge computer ครับผม So what we think is really important as DYWIDAG to analyze the structure as a whole. So every factor of the structure that can be affected. So as an SHM designer, as DYWIDAG, we must support sort of the whole chain of decision making from the sensor choice all the way to the data analytics. So this is what this graph displays here. So we go all the way from the raw sensor collection and the raw sensor placement, including the data acquisition units and that
replacement to the edge computing and the data analysis. And I'll also focus on where we go with this and what is important here, but also the data display and the alerting that is sent out. So that means sort of, if we take the example through, you have a accelerometer which generates raw acceleration data. You have that data acquisition unit that collects that data. You have the scripting, which calculates a cable force out of this. And then you have the data display, which has threshold values. And those threshold values then convert to a alert if a critical event happens that exceeds those threshold values. โอเคก็หลักการไม่หลักการง่ายๆเนี่ยก็คือว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์ที่ติดไว้แต่ละโลเคชันนะครับมันจะให้เป็นข้อมูลดิบคือ raw data นะฮะแล้วไอ้ raw data เนี่ยมันก็ถูกเอาเข้ามารวมเนี่ยในตัวของ data acquisition device ก็คือพวก data locker นะฮะเสร็จแล้วในตัวของโครงสร้างเองเนี่ยมันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า edge computer คือ raw data ทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกเอาเข้ามาคำนวณเนี่ยใน edge computer เพื่อที่จะ pick up แล้วก็ประมวลผลแล้วก็ integrate พวกค่าข้อมูลเหล่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมีการเซตไอ้ parameter ที่เป็นค่าเหมือนกับค่า reference ว่าถ้าเกินค่านี้นะครับมันโครงสร้างเนี่ยมันจะมีปัญหานะฮะหรืออยู่ในโซนที่มีความไม่ปกติก็จะเซตเป็น alert กับ alarm นะครับแล้วก็พวกนั้นอ่ะก็หลังจากมี alert and alarm เนี่ยมันก็จะต้องมีการแสดงผลขึ้นคลาวด์ไปนะครับ So here we have an example how this looks. This is actually a Laukner in Thailand, and we have the live cable force data. I took a screenshot of this and displayed it here in the bottom left corner. ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสะพานแม่กลองของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไอ้ cable force ที่เราเก็บข้อมูลมาเป็นหลายเดือนนะฮะเป็นช่วงเวลานะครับครับผม Let me come to the best practices, and this is very important because I think best practices is sort of the key that enables the longevity of SHM systems. And the interesting thing is what we want to make sure is that the systems last long enough to have the ability to match the lifespan of the bridge structure. Now that is very challenging because often we've known this in the industry that these systems get put in place and maybe one critical component fails and then the whole system fails. So what we want to make sure is that during the lifetime of the structure we can support with the SHM system also either through a modular setup or like a replaceability of the components or the longevity of the components that they can match the bridge lifespan as well. So yeah. โอเคก็อันนี้ที่คุณเจคอบจะพูดต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแนวปฏิบัติที่ดีของระบบไอ้ structural health monitoring นะครับคือทุกวันนี้มันจะมีระบบ monitoring เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแต่ว่าในหลายระบบเองเนี่ยมันไม่ได้คำนึงถึงหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการซ่อมบำรุงนะครับบางระบบเนี่ยสะพานเนี่ยปกติดีไซน์ไลฟ์เนี่ยมันจะต้องเกิน50 ปีอยู่แล้วนะฮะแต่ระบบ monitoring ของบางสะพานเองอาจจะอยู่ได้แค่3 ปี5 ปีแล้วก็มีความเสียหายเสร็จแล้วชิ้นส่วนที่เสียหายเนี่ยออกแบบไว้ไม่ให้ง่ายต่อการเปลี่ยนหรือซ่อมบำรุงได้มันก็กลายว่าพอมีส่วนใดส่วนหนึ่งเสียไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าระบบเนี่ยมันล่มทั้งหมดเลยนะพวกนี้มันก็จะไม่ใช่แนวปฏิบัติที่ดีนะฮะแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย3-5 ปีเนี่ยในขณะที่สะพานเองเนี่ยมันต้องอยู่ถึง50 ปีเนี่ยพวกนี้มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้คืออายุของระบบ monitoring เองเนี่ยมันก็ควรจะต้องสอดคล้องกับอายุของการใช้งานของสะพานเหมือนกันครับผม So I've visited many or looked at many SHM systems on different sites around the world, and I'm seeing quite a reoccurring of challenges that SHM systems have, like
sensor cables being damaged, sensor cables not being properly protected, the whole system not sending any data, it not being properly IP rated or not being properly protected, sensors not properly connected. So there's a lot of challenges that need strategic design and strategic approach in order to avoid them with the SHM system, because the thing we have to have in mind is electronics, so it's quite sensitive to damage compared to the rugged build of the structure. โอเคก็อันเนี้ยจะเป็นภาพตัวอย่างที่คุณเจคอบเนี่ยไปพบเห็นมานะครับในระบบ monitoring หลายๆโครงการทั่วโลกนะฮะก็จะสังเกตได้ว่าไอตัวเซนเซอร์หรือองค์ประกอบพวกสายไฟข้อต่ออะไรพวกเนี้ยนะครับมันไม่ได้ถูกออกแบบไว้ให้สำหรับการใช้งานที่ทนทานนะฮะการเลือกเซนเซอร์บางทีก็ไปเลือกไอตัวที่มี IP rating ค่า IP rating นี่มันก็คือไอการน้ำกันวัสดุไอสภาพแวดล้อมนะครับเราไม่ได้เลือกให้มี IP rating ที่เหมาะสมอายุการใช้งานเนี่ยมันก็เลยออกมาไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับก็เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำไอ้ดีเทลใส่ดีเทลลิ่งพวกนี้ในดีไซน์ตั้งแต่ต้นเนี่ยให้ดีนะฮะคือไม่ใช่แต่ว่าเลือกแต่ชนิดของเซนเซอร์กับแค่โลเคชันแล้วก็เซตค่าอันนั้นมันก็จะไม่ใช่มันต้องมีองค์ประกอบพวกนี้ด้วยระบบมันถึงจะอยู่ได้นานนะครับSo this is what I call a design for durability, or what we call this as DYWIDAG, and this is very important because the structures will be facing extreme conditions. Now, weather conditions, for example, depending on where we place them in the world, can all the way reach from minus 40 degrees Celsius up to plus 60 or even 80. So we have to have proper protection from all the events and effects that can also not just affect the structure, but also the structural health monitoring, because in the end of the day, it's critical that during such events, the structural health monitoring doesn't fail and is properly working. So the examples here would be like protection against seismic events, then also the protection of the components itself against they are connected to electricity, so they have to be protected against variation in the power grid, but also fallouts of the power grid. And of course, they have to be properly protected, so IP rated from rain and moisture and UV. So following all these steps and having all the effects that the system can be affected on is very important in the design phase of the structure to make sure it'll last as long as possible. โอเคก็มันในการออกแบบระบบ monitoring เองนะครับมันก็จะต้องจำเป็นจะต้องพิจารณาไอ้สภาวะนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละโครงการนะครับอย่างเช่นเกิดไอ้สภาวะที่มีอุณหภูมิเนี่ยหนาวจัดหรือร้อนจัดอย่างเช่น-40 ถึง 60 องศานะฮะซึ่งในบ้านเราเนี่ยไอ้ถึง60 องศาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในบางโอกาสนะครับแล้วก็กรณีอย่างเช่นมีพวกไฟกระชากจากการมีฟ้าผ่าหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็มีพายุนะครับมีเกี่ยวกับบริเวณที่โครงสร้างตั้งอยู่ในบริเวณที่มีการกัดกร่อนเยอะเช่นริมทะเลนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าประทุษร้ายแล้วกันนะครับก็คืออย่างเช่นอาจจะขโมยสายไฟหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ต้องทนทานต่อกรณีที่มันเกิดแผ่นดินไหวบางทีแผ่นดินไหวปุ๊บเดินสายไว้ไม่ดีหรือติดตั้งพวกเซ็นเซอร์ไว้ไม่ดีพอไหวปุ๊บก็หลุดหล่นออกมากลายเป็นว่าไอ้มอนิเตอร์ลิงเนี่ยมันกลับวัดไม่ได้อีกนะฮะแล้วก็ทน UV นะครับแล้วก็คือกรณีที่เกิดมีการเพิ่มน้ำหนักบรรทุกจากเหตุคาดไม่ถึงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ที่เราควรจะต้องพิจารณาเรื่องไอ้เกรดของ IP ที่จะเอามาใช้นะครับให้มันเหมาะสมนะครับครับผมAlso the sensor choice, and maybe we can extend that not just to sensor choice but also system choice, DRQ choice is a very critical component. We established earlier that we are only able to capture data in points where we applied sensors, right? So those locations are very critical and will vary for each structure. And in the end of the day, a multi-hazard threat analysis has to be performed, and that's very important. This should be done in close cooperation between bridge designer,
the SHM designer and the main contractor also. That's very critical in order to make sure that the SHM system covers the structural challenges as best as possible. Then strategically good locations are chosen, and it has to be sort of evaluated. What are the critical events? Is it earthquakes, hurricanes, tsunamis? Really much depends on the location of the structure and its hazards it's exposed to. โอเคในการที่จะออกแบบระบบ monitoring เองเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการปรึกษาหารือกันนะฮะระหว่างตัวคนที่ทำระบบ structural health monitoring แล้วก็ดีไซเนอร์นะครับแล้วก็ main contractor หรือจริงๆบางพาร์ทก็จะเป็น project owner นะครับเพื่อที่จะต้องรู้ว่าไอโครงสร้างตัวเนี้ยที่เราจะ monitor เนี่ยมันอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆได้บ้างนะครับที่เขาเรียกว่า multi hazard threat analysis นะครับแล้วก็นอกจากนี้เวลาที่มันเจอเหตุการณ์พวกนี้ส่วนไหนบ้างที่มันเป็นส่วนที่ critical ที่จะต้องไปโฟกัสนะฮะโดยใช้ monitoring system เข้าไปนะครับแล้วก็ในบางโครงการเนี่ยมันก็จะมีค่าต่างๆที่ดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะต้องให้เป็นตัวเบสไลน์ไว้นะครับว่าค่าปกติเนี่ยมันต้องอยู่ที่ไม่เกินเท่านี้นะฮะถ้าเกินค่าเกินเท่านี้ถือเป็นจุด threshold ละที่มันจะต้องเตือนนะครับครับผม Also very key is design for durability. This goes again to match the lifespan of the bridge structure. So I've put a couple of very important examples here. You want to have proper conduits which are elevated off the ground, also going in line with proper cabinets. And then the components itself that are chosen must have sufficient long-term durability. That means a bridge structure needs, for example, very special electronic components which are especially designed to last for many years. And every cable that is exposed, every component that is exposed needs proper protection from environmental events, also vandalism, or maybe also animals and so on, and of course UV protection. So those are sort of the standards we are setting at DYWIDAG, as we are putting in place proper conduits, proper protection of every cable which is exposed, and proper cabinets as well, the component choice, which should be very critical. โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการเลือกใช้แล้วก็ติดตั้งเนี่ยที่มีองค์ประกอบที่ดีและเหมาะสมนะฮะยกตัวอย่างเช่นพวกสายไฟนะครับในส่วนที่ยึดโยงกับเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในตัวท่อชนิดที่มันเหมาะสมนะฮะหรือในส่วนของสายไฟที่เป็นfree cable length เนี่ยที่อาจจะอยู่ด้านนอกและต้องมีการที่ไม่ได้เผื่อระยะความยาวอะไรพวกนี้ไว้มันก็ควรจะต้องมีการใส่อยู่ในท่อหรือมีการป้องกันนะฮะจากการก่อการร้ายการขโมยนะครับหรือรังสี UV พวกนี้นะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันถูกออกแบบให้ควรจะมีอายุการใช้งานยาวนานเนี่ยนะครับมันก็ควรจะต้องได้รับความเอาใจใส่สนใจแล้วก็ติดตั้งเนี่ยที่ถูกต้องนะฮะอย่างเช่นในพวก IPOS and DIQS นะครับครับผม And the last critical component I want to highlight is the design for serviceability. And what I mean by that is we are expecting, okay, let's say you have your lifespan of the structure, you're expecting 100 years of life, but then you have certain sensors like strain sensors, which it can happen that they are damaged or have a fallout after like 10 years. So you want to be able to replace every component of the system, which is a very important key design philosophy of DYWIDAG, which means you have to have connectors on every component. You want to be able to replace not just the data acquisition components in the cabinets, but also every sensor and every cable of the system, which that is really important. And design for serviceability also means for us that you want to have full remote access to the system in order to be able to restart the system, in order to be able to modify the system, expand the system. So that is also a very key component. โอเคก็เราคำนึงถึงในเรื่องการออกแบบเนี่ยเราคำนึงถึง serviceability นะครับก็คือในการที่จะ maintain ตัวระบบเองเนี่ยนะครับอย่างโครงสร้างสะพานเนี่ยอยู่ได้100 ปีแล้วเราติด monitoring เองเนี่ย
นะครับไอ้พวกเซนเซอร์ต่างๆหรือคอมโพเนนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Data Locker หรือตัวประมวลผลเองเนี่ยมันก็ควรจะที่จะต้องสามารถที่จะเปลี่ยนชิ้นส่วนได้นะครับแล้วก็พวกนะฮะการเซอร์วิสก็เหมือนกันนะครับคือพวกระบบพวกนี้มันจะต้องมีการเซอร์วิสอยู่เป็นระยะนะครับไอระบบที่ของ DYWIDAG เนี่ยที่เขาทำไว้ก็คือว่ามันควรจะต้องรีโมทเข้ามาสามารถที่จะเข้ามารีสตาร์ทระบบได้หรือแม้กระทั่งอาจจะขยาย capacity ของระบบได้นะครับจากการรีโมทเข้ามาในคอมพิวเตอร์นะครับครับผม With that, I want to come to the edge computing and data analysis. For us at DYWIDAG, it's very important that data is not just generated, but that data is prepared the best way possible to be analyzed. And that analysis, I think I mentioned this before, should be happen in close cooperation between the designer and the SHM system designer. For example, that can mean that the designer delivers us as a SHM system designer thresholds and sort of an elaboration on how they're functioning, and we can put them in place so we know how to give out alarms on critical components of the structure. Yeah, maybe. โอเคก็อันเนี้ยมันจะเป็น Data ตัวเก็บข้อมูลหน่วยเก็บข้อมูลนะฮะมันก็จะมี Edge Computer นะครับแล้วก็มีตัว Data Acquisition Unit นะครับมีตัวควบคุมอุณหภูมิมี UPS นะครับเพื่อกันไฟตกพวกนี้นะครับแล้วก็มี Firewall แล้วก็มี Surge Protection นะครับก็ไอเนี้ยมันจะเป็นยูนิตหลักเลยที่เก็บเป็นหัวใจของระบบ Monitoring ทั้งหมดนะฮะครับผมYeah, so on this slide, we see sort of the standards we are putting in place in order to make sure that there's always remote control over the system, which is very important because often you will get questions on modification of the system or the functionality of each sensors in order to monitor the performance of the system and also be able to, let's say, update the analysis and also be as rugged as possible, but also prevent, data theft and access to data from the outside. ก็ตัวเนี้ยนะครับมันจะต้องควรจะต้องสามารถที่จะทำรีโมทเข้ามาเนี่ยนะครับในการที่จะดูข้อมูลหรือป้องกันการที่คนอื่นเนี่ยจะแอบเข้ามาดูข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับครับผม Yeah, and like I've said, it's very important to perform the data analysis, and that can lead to, I said this before, automated alerting. We can see good examples here of data analysis, and Mr. Werner also shared a similar graph of where we're collecting cable forces, and you can see the long-term graph of the cable force performance. And on the bottom-hand side here, you can see sort of a threshold values for multiple cable forces, and that can mean that an owner can constantly review if any threshold breaches have occurred and act accordingly. And once again, here it's very important that all the components that are monitored also have an action plan to that. That means data analytics can be performed by that either manually by somebody reading through an automated reporting or by scripting, and that should happen with people who actually are involved in the design of the structure, right? Okay. อันนี้ก็เขาก็จะโชว์เป็นตัวอย่างของไอการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับกราฟเนี่ยเราจะเห็นไปแล้วเมื่อเช้านี้นะฮะก็คือเป็นกราฟของ Cable Force ที่วัดมาโดยต่อเนื่องแล้วก็จะเห็นว่ามันจะ vary นะครับก็คือในแต่ละวันเองเนี่ยมันจะมีผลของอุณหภูมินะฮะแล้วก็อาจจะวันนั้นเนี่ย traffic load อย่างเช่นในตัวของสะพานแม่กลองตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมีรถไฟหรืออะไรพวกนี้มาเป็นรอบๆนะครับกราฟของ Cable Force เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะฮะอย่างเมื่อเช้าที่เขาอธิบายก็คือว่าถ้าเราไม่ได้วัดแบบต่อเนื่องเนี่ยเป็นวัดเป็นจุดๆเนี่ยมันก็จะเอามาตีความเนี่ยได้ค่อนข้างลำบากนะฮะแล้วก็อย่างกราฟข้างล่างเองเนี่ยพอเรามีเซ็นเซอร์อยู่ในตัว Cable Force ของ Cable หลายๆเส้นเนี่ยนะครับเราเอามาไล่เรียงกันเนี่ยเราก็จะเห็นไอตัวเทรนด์มาแล้วว่าตัว Cable อันไหนที่มันมีความผิดปกตินะครับครับผม
All right, then of course a critical a point of this is the data display. What we identified as critical is having flexibility here. Often customers will want to have different option. Either, for example, a reporting is a very good option to prepare data monthly, for example, for a designer or an owner to have the best overview of the data that is recorded. It is, of course, also a good option to choose a data display platform, just like a data platform that DYWIDAG provides, which is infrastructure intelligence. But also our system, for example, can host the data anywhere, and it can also be hosted just on site and be collected manually. What's just very important is that data at the point of system creation and setup, after the handover, goes somewhere where it reaches the responsible person for review. ทีนี้จุดสำคัญก็คือพอเรามอนิเตอร์ชิ้นส่วนต่างๆโครงสร้างเนี่ยเราก็จะได้พวก Data มานะฮะทีนี้พอได้ Data มาเนี่ยมันจะต้องแสดงผลนะครับในการแสดงผลเองเนี่ยเราก็จะต้องเลือกคือมันจะมีเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการแสดงผลนะฮะแต่ว่าเราจะต้องเลือกไอ้ตัวข้อมูลเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องหรือเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องการที่จะเอามาใช้งานนะครับแล้วก็อย่างของ DYWIDAG เองเนี่ยมันก็จะมีตัวแพลตฟอร์ม Interactive นะฮะซึ่งมันก็จะมีเป็นเหมือนกันรูปแบบของ Digital Twin อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็แสดงผลของเซ็นเซอร์แต่ละตัวแต่ละโลเคชันนะครับ Here's just an example display of something like this could look like. So you see the project overview, and then you see the separated project where we're showing the strain data, for example, for a bridge structure and the strain values collected. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็จะเนี่ยในแพลตฟอร์ม Interactive มันก็จะแสดงในรูปเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกับ Digital Twin นะแล้วก็แสดงว่าไอเซนเซอร์แต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันก็จะบอกค่าของเซนเซอร์นั้นๆว่าปัจจุบันเนี่ยไอเซนเซอร์ตัวเนี้ยมันมีค่าสเตนเท่านี้สมมุติถ้าเป็นเคเบิลฟอร์สมันก็จะบอกเลยว่าค่าฟอร์สมันอยู่ประมาณเท่านี้นะครับแล้วนอกจากนี้มันก็จะดูเป็นกราฟย้อนหลังได้เพราะว่าเรามอนิเตอร์ต่อเนื่องเราก็บางทีเราก็จะเอากราฟออกมาเปรียบเทียบกันเป็นใน1ช่วงเวลานะครับ So as we as DYWIDAG are stay cable providers, we focus quite a lot on force monitoring of the stay cables as they are sort of the critical, as they are the critical load bearing member. One thing we have developed at DYWIDAG is a vibration-based force monitoring. I think this is something that is known to the industry quite a while, that vibration data can be generating forces, or this is sort of the guitar string method, that a force is calculated out of vibration data. So we at DYWIDAG have taken this a step further, and we have gone ahead and integrated this sensor into the stay cable. So this is something that can be retrofitted or be set up straight away with the DYWIDAG Smart Stay Cable. It can also be retrofitted from the outside. What is very important here is that sensor is designed especially for stay cables to not only be aesthetically pleasing but long-lasting, and in terms of its parameters is optimized for the stay cable. And it offers, in our eyes at DYWIDAG, the best way to collect cable forces. โอเคก็ของ DYWIDAG เองเนี่ยนะครับจะมีนวัตกรรมก็คือเรามีการผลิตไอตัว accelerometer ที่มันเอามาอินทิเกรตกับตัวระบบของ Stay Cable เลยนะฮะปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเวลาที่เขาเอาไอ้ accelerometer เนี่ยไปติดตั้งก็จะไปติดตั้งที่ข้างนอกท่อของไอ้ตัว Cable Stay นะครับแล้วก็วัดค่าความถี่แต่ว่าของ DYWIDAG เนี่ยก็คือจะเป็นเซนเซอร์ accelerometer เนี่ยเฉพาะสำหรับ Stay Cable แล้วก็ built in อยู่ด้านในเลยซึ่งอันเนี้ยก็สามารถที่จะเอาไปทำretrofit สำหรับไอ้เคเบิลรุ่นเก่าที่ยังไม่มีพวกอุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าสุดท้ายเนี่ยจะเอาไปติดด้านนอกเหมือนกับระบบที่ทำโดยทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าไอ้ตัวเซนเซอร์ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบมีอายุการใช้งานยาวนานแล้วก็ทำมาเฉพาะสำหรับ Stay Cable เลยครับ But of course, we've also developed alternative methods of collecting cable force data. I want to highlight
There's the option of having a single strand load cell, which is the dyna cell by DYWIDAG, for example, in the anchorage. But there's also the option of having a monitoring the full anchorage, but also which are compression based force measurement methods. But also we have a elastomagnetic option of collecting forces by the dyna force sensor. โอเคก็จริงๆเรามีความเชี่ยวชาญมากเลยในเรื่องของการวัดแรงในเคเบิลนะครับเราก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ย3ชนิดหนึ่งเลยคือ Dynaforce นะฮะ Dynaforce sensor เนี่ยถ้าเราดูในรูปเราก็จะติดไว้ตรงที่เป็นเบอร์1นั่นนะครับเราจะใช้เป็นMagneto Elastic Sensor นะครับเพื่อที่จะวัดแรงนะฮะก็สามารถวัดได้ nominal load เนี่ย300 ถึง 12,000 kN เสร็จแล้วไอตัว Dynacell กับ Dynacell Single Strand เนี่ยมันจะใช้วิธีเป็น compression method ทั้งคู่มันก็เหมือนกับพวก load cell อะฮะครับผมก็ต่างกันที่คือความสามารถในการวัดแรงก็คือ Dynacell เนี่ยมันจะวัดได้500 ถึง 10,000 แต่ว่าถ้าเป็น Dynacell Single Strand เนี่ยก็คือ max อยู่ที่200 kN ครับผมSo I also want to introduce force measurements methods for external and internal tendons. Now this is something that's actually quite important because we have to be mindful that with traditional methods, it's especially on these balance cantilever bridges, which we see here quite a lot, it's almost impossible to later on measure the forces, to later on check for corrosion, to later for like check for damage events. And we as DYWIDAG have developed technology in order to be able to install within the strand a fiber which is able to detect such events. So I'll go to this slide maybe. โอเคทีเนี้ยปกติเนี่ยไอ้ระบบของเคเบิลเองเนี่ยพูดถึง post tension เนี่ยมันจะมีทั้งเป็นแบบ internal กับ external นะครับนี่ไอ้การวัดของ external เนี่ยติดเซนเซอร์พวกนี้มันก็ทำได้ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนแต่พอถ้าเป็น internal เนี่ยที่เป็นระบบ ground เนี่ยนะครับมันจะเริ่มมีความสลับซับซ้อนในการที่จะวัดแรงแล้วนะฮะก็จะไปติดเซนเซอร์ไว้เนี่ยมันก็จะทำได้ลำบากนะครับอาจจะทำได้อย่างเดียวก็คือติดโหลดเซลล์ทีนี้ตอนนี้เราก็ทาง DYWIDAG เองเนี่ยก็มีการพัฒนาวิธีใหม่ขึ้นมาโดยการที่ใช้ตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยติดตั้งเข้าไปในตัวของลวดก็คือสแตรนเลยนะครับ Yeah, the very key point here is what we have looked at earlier gives us a tensile force, so one force point. What this actually does is having a optical fiber within, and I'll show them the method in just a second, but it gives us a force value along the force path or along the tendon path, which that is something that's quite spectacular and quite new in the industry, because this means when you have a local defect somewhere that is not close to the anchorage and you have a grouted tendon, you will still be able to pick events up here like stress variation, local voids, which could be caused by co-routing or friction losses or local defects. And the way this is achieved by placing a fiber and metal tube within the strand, which reads out strain, and then a force value is calculated from that. Okay. ก็วิธีที่ใช้นะครับเป็น Smart Strand เนี่ยก็คืออย่างที่เรียนเราก็จะใส่ไฟเบอร์ออปติกเข้าไปในมันเป็นท่อเหล็กขนาดเล็กแล้วก็สอดเข้าไปในลวดอีกทีหนึ่งนะครับทีเนี้ยไอ้ข้อดีของวิธีการเนี่ยคือมันสามารถที่จะวัดแรงได้เป็นส่วนๆตลอดระยะทางเนี่ย หรือตลอดแพทเทิร์นของลวดเลยนะครับก็พอมันวัดได้ตลอดทุกระยะทางเนี่ยอาจจะทุก20เซนนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเจอไอ้ local defect นะถ้าเป็นพวกโหลดเซลล์เนี่ยเราก็จะรู้แค่แรงแต่ไอ้พวก local defect พวกนี้เราก็จะไม่รู้นะครับอย่างจุดที่เป็นจุดแดงๆเนี่ยเป็น local defect เนี่ยพอวัดปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวกราฟค่าแรงตรงเนี้ยมันจะเป็นเราจะวัดเป็นเดี๋ยวนะเป็นสเตรนนะฮะแล้วก็เอามาแปลงกลับเป็นค่าแรงนะครับเป็นสเตรนปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าตรงจุด local defect เนี่ยกราฟมันจะไม่ปกตินะครับหรือแม้กระทั่งการที่ในลวดเทนดอนนั้นเนี่ยมันมีวอยเกิดจากการเกาไม่เต็มตัวนี้ก็สามารถที่จะบอกได้ครับผม
So maybe I can explain this here quickly. We perform this with the byMr method, and basically what is done here is light is shot into the fiber optic from two sides, and then a reading is collected, and that reading is changing its base frequency based on the local strain. So when you have an elongation of the fiber, you will and therefore elongation of the strand, you will see a change in force. And that gets us a spectral resolution of 20 centimeters. And what I mean by that, to narrow it down very simply, is we get a force value every 20 centimeters within the tendon locally. โอเคก็วิธีการที่ใช้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นวิธีการ Beyond นะครับ Reading Out Unit นะครับก็มันก็จะคือไอตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมันก็จะมีการส่งสัญญาณนะครับเข้าแล้วก็ออกเป็นลูปเนี่ยนะครับแล้วก็ไอตัวที่มันก็จะมีสัญญาณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละตำแหน่งของลวดอัดแรงนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยอย่างที่เรียนก็คือมันจะวัดสเตรนได้ทุกๆ20เซนเป็น local strain เลยนะครับครับผม So I'm very proud to present. So we have worked together as DYWIDAG with Span Systems on a very great project, the first High-Low bridge. And this is our first project where we applied 28 smart tendons. So we can see here it's a retrofit project where we fitted 28 external tendons within 3 girder sections. And we applied the smart tendon here. You see on the bottom side, you see the first readings. And that's how typically your readings will look like. You will see the unstressed section, and then you see the force value go up. The pointer is not showing, but you will on the graph you will see the force value go up. So this is the force you have throughout the tendon, and then we are collecting the fiber in a loop. So in this project we collected 2 tendons next to each other. So that gives us 2 force readings throughout 2 tendons. Yeah. โอเคก็อันนี้เป็นตัวอย่างงานที่เอาไปใช้จริงแล้วนะครับเป็นงานสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ก็พอดีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1เนี่ยมันต้องมีการเสริมกำลังนะฮะเราก็เอาตัวสมาร์ทสแตนเนี่ยเข้าไปติดตั้งในทุกสแปนเลยนะครับแล้วก็จะเห็นจากกราฟเนี่ยแต่กราฟเนี่ยมันเป็นการเอาตัวสมาร์ทสแตนมาต่อเป็นลูป2เทนดอนเข้าด้วยกันเราก็จะเห็นกราฟไอตัวค่าสเตนแล้วก็ตอนที่ตกลงไปก็คือไอตัวคอนเนคชั่นที่เป็นลูปแล้วก็อันนั้นก็เป็นของอีกสแปนหนึ่งครับผม So you can see an example reading that we took here from one of the tendons, one example reading in the section S6 to S7, and we performed the reading every 20% of force. So you will see in the force graph every 20% till all the way at 100% force. You'll also see the zero reading, which is very important. And we will go back every 2 months there and see how the final forces are changing to monitor if the external tendons perform the way we wanted them to. And currently we are very much in the development of automated readout, maybe AI-based detection of the data there in order to prepare the data the best as possible for the designer to interpret the data. And I feel like the next time I'll be able to present this, we can have a look at very interesting data, which is previously not possible to collect because we will see out effects throughout the tendon, which previously we weren't able to. โอเคอันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับที่เราอ่านมาจริงๆของที่งานไทยลาวแห่งที่1เลยคือเวลาเราดึงลวดเนี่ยเราจะดึงเป็น incremental คือทีละ 20% 20% 20% จนครบ 100% นะฮะในกราฟเนี่ยมันก็จะวัดตลอดทุก 20% เลยนะแล้วก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยพอตอน apply load นะฮะแล้วก็ไปจนถึงปลายลวดเนี่ยฟอร์สมันก็จะมีการสูญเสียตกลงจริงๆปกติพวกนี้มันจะมีสมการในการคำนวณแต่สมการเนี่ยมันก็เป็นการที่เราได้มาจากการทดลองหรือ assume parameter เข้ามาใช่ไหมฮะแต่กราฟอันนี้คือเป็นการที่วัดสเตนเนี่ยของจริงทุกๆ20เซนซึ่งมันแม่นยำกว่าสมการเลยผลที่ได้เนี่ยก็คือเราก็จะได้ค่ารู้จริงๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมการเนี่ยมันสามารถเอามาปรับจากการที่วัดค่าจริงๆนี้ได้เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในอนาคตเองเนี่ยก็คือเขาจะมีการพัฒนาคือไม่ต้องเอา read out unit เนี่ยไปติดตั้งแล้วก็เอาคนไปวัดละแต่อนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการทำให้มันเป็น automatic
แล้วก็ใช้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยร่วมประมวลผลนะครับ Yes, and currently we are in the process of, we have installed 8 further attendants in a research project in Taiwan, you will see on the right side here. And we are in the process of stressing and collecting the data, and we're very excited about the data we are collecting there, because it'll be a great project to learn further about the smart attendant. And I'd say in general, if any of you have further questions on the smart attendant, because I think it's quite a spectacular product and development here, please feel free to contact us as DYWIDAG. Feel free to ask me for the business card, and we will share data on not only this reading but all the further projects we have. So you will see further what we can do with this technologies, because I think it's very very exciting. Okay. ก็อันนี้มันเป็นตัวอย่างโครงการอีกอันหนึ่งนะครับที่ไต้หวัน This is a USPC right? This project is NCREE, a project in Taiwan, a research project. Yes. For USPC concrete. Right? Yes. Yes. Okay. ก็พอดีอันนี้มันเป็นโครงการที่เป็นการทำresearch นะครับที่ไต้หวันเลยก็ตัว girder เองเนี่ยเขาใช้เป็น USPC นะฮะแล้วก็apply กับตัว potentialแล้วก็เราเอา smart strand ตัวนี้ไปใช้ในการวัดค่าแรงแล้วก็ตรวจวัดการพฤติกรรมของแรงเนี่ยว่าเป็นไปตามที่ออกแบบไว้ไหมนะครับแล้วก็คุณเจคอบบอกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยถ้ามีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยที่มีความสนใจหรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของตัว smart strand เนี่ยก็ยินดีจะตอบคำถามนะครับครับผมAll right, yeah, and you can see in the bottom left corner the first sort of 0 readings and the first readings we have been collecting already. Right, I want to use the last minutes to present us some exciting case studies of recent SHM projects that we have done at DYWIDAG. Maybe first Centenario Bridge, which is a bridge in Spain. DYWIDAG has provided 333 sensors here already, mainly focusing on weather monitoring, force monitoring. So you'll see here on the graph we have collected force data. And to tell you, the Centenario Bridge has on the one hand side problems because they don't have dampers installed and they don't have a helical fillet on the cable. So they've decided to replace these cables, and DYWIDAG has provided very valuable values with the monitoring system for the new design, sharing light on sort of the effects of the wind and effects on the force of the cables with the monitoring system here to provide an optimal design for the new cables. ก็อันนี้เป็นตัวอย่างสะพานเซนตินาริโอที่สเปนนะครับก็คือ DYWIDAG เอาระบบstructural health monitoring เนี่ยเข้าไปติดเพราะว่าสะพานตัวเนี้ยมันไม่มีดัมเปอร์นะครับแล้วก็ตัวของท่อ HDPE เองเนี่ยมันไม่มี helix นะครับก็มีคำถามว่าอยากจะรู้ว่าไอเอฟเฟกต์ของการไม่มีดัมเปอร์เนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะหรือการไม่มี helix เนี่ยมันมีผลอะไรยังไงบ้างต่อพฤติกรรมโครงสร้างแล้วก็หลังจากที่ติด monitoring ไปเนี่ยก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการที่จะ optimum ไอ้ดีไซน์ที่จะเอามาปรับปรุงตัวสะพานได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ So we see the graphs here. For example, we looked at how are the cable forces dependent on the wind direction and how is the participation influence, and we detected at which angle. So we see at 100 and 200 degrees angle here on the graph where we detected the critical impact of participation. So this is just one of the factors. So it was once again multi-hazard threat analysis on the impact of the structure or by the wind and the weather conditions. And like I said, this led to an updated design of the structure where they're now doing the cable replacement there, where DYWIDAG is also providing the new sensor technology. Okay. ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะก็คือของสะพานตัวเนี้ย Centenario เนี่ยก็คือหลังจากที่ติดเซนเซอร์ไว้นะครับมันก็จะเห็นเอฟเฟกต์เลยว่าไอตัว wind direction wind speed เนี่ยมีผลยังไงบ้างต่อตัวโครงสร้างสะพานนะครับครับผม
So here you can see how we applied the new, or we are in the process of applying the new DYWIDAG accelerometers for the new stay cables. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างใน accelerometer sensor สำหรับวัดแรงในเคเบิลนะครับที่เพิ่ง develop ขึ้นมาใหม่นะฮะ So this is an example of where we are applying force monitoring. So I've displayed earlier that we have the Dynacell DYWIDAG sensor in different sizes. You will see a Dynacell 500 here. On the very left-hand side, you will see the single-strand Dynacell, which will be applied sort of in all the anchors of a stay cable bridge. And Norderbrücke is a bridge in Germany where we have applied Dynacell sensors. อันนี้ก็เป็นตัวไดนาเซลที่ก่อนหน้านี้คุณเจคอบอธิบายว่ามันก็เป็นคอมเพรสชันนะฮะก็คือเหมือนก็เป็นโหลดเซลล์นะครับครับผม I might skip this due to time. So another very exciting project we've just completed as DYWIDAG is the SpanBridges in Romania. So we applied 105 sensors there, including 48 strain gauges, 16 tilt meters GNSS station, but also seismic sensors, so accelerometers and laser distance sensors and draw wire sensors and weather stations. โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการติดตั้งระบบ monitoring บนสะพาน stay cable ส่วนใหญ่ก็จะมีชนิดของเซนเซอร์ก็ตามเนี่ยครับมี GNSS sensor มี tilt sensor บริเวณตัวไพลอนเพื่อวัดความเอียงของไพลอนนะฮะมี accelerometer วัดค่าการสั่นไหวของไอตัวเคเบิลเพื่อเอามาแปลงเป็น force นะครับแล้วก็จะมีพวก laser distance sensor weather station นะครับครับผม So here you will see us setting up the sensors. Here you see the single strand, the Dynacell sensor and the anchorage being applied, but also the GNSS station and the strain sensors being applied in this project. ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของการติดตั้งเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆนะครับอย่างเช่นพวก Dynacell GNSS sensor ครับผม Another very interesting project is a cable replacement project also. So we collected here at Papineau-Leblanc Bridge in Canada cable forces of the old cables, and then we monitored the whole process of the installation of the new cables. ก็อันนี้เป็นโครงการที่แคนาดา Papineau-Leblanc นะฮะเป็นโครงการเปลี่ยนตัวเคเบิลแล้วก็อันนี้เราก็ติดตัว monitoring ไว้ขณะที่เปลี่ยนเคเบิลนะครับ And then I want to spend the last minute on briefly explaining the Gordie Howe Bridge. Mr. Werner has already displayed sort of what work else we have done at Gordie Howe Bridge, which is very exciting. We applied there for our first time our predictive environmental analysis. I think I talked about earlier how important the data analysis is. And what we do there is this has a traffic light system basically installed, which in the monitoring room, it shows if there's critical icing events coming up. So we have 30 ice detection sensors installed on this bridge, and 6 hours prior to a potential icing event, the system will predict if there's any risk and change sort of the traffic light from green to yellow to red if needed, which allows the operators to close the bridge and avoid accidents and events. Okay. อันนี้เป็นตัวอย่างที่สะพานกอร์ดี้ฮาวนะครับอยู่ที่ชายแดนระหว่างแคนาดากับอเมริกานะฮะก็มันจะมีฟีเจอร์พิเศษก็คือมี environmental monitoring ก็คือวัดไอสภาพความเป็นไปของสิ่งแวดล้อมไอที่เขาวัดก็คือเขาวัดว่าเขาไปต่อกับไฟสัญญาณจราจรด้วยนะฮะก็คือกรณีที่มันเกิดมีการอุณหภูมิลดต่ำลงจนกระทั่งเป็นน้ำแข็งนะถ้ามันอันตรายประมาณหนึ่งไฟจราจรมันจะขึ้นเปลี่ยนจากเขียวเนี่ยกลายเป็นเหลืองถ้าถึงขั้นรุนแรงมากมันก็จะกลายเป็นแดงมันก็ขึ้นกับค่าที่เราเซตไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะSo here on the images you will see how these sensors are all applied on top of the 2 pylons, but also temperature sensors which we applied on the stay cables, as well as a CCTV system which watches over the bridge structure. โอเคอันนี้มันก็จะมีการติดตั้งตัว weather station ไว้ค่อนข้างจะเยอะจุดเลยประมาณ30จุดแล้วก็มีการติดตั้งกล้องนะครับพวกนี้มันก็จะเอาไปประมวลผลรวมทั้งหมดใน monitoringแล้วสุดท้ายก็ที่เขาต่อกับไอตัวไฟจราจรเนี่ยคือถ้ามันมีไอสภาพแวดล้อมที่มัน
เป็นไปตามที่เซตไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะมันก็จะเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองเหลืองเป็นแดงนะครับตามแต่ละซีนาริโอที่เซตไว้ครับผม All right, perfect. I think I'm out of time. I very much Okay. appreciate your patience. Thank you.